KBP Philippine Standard Time hali sa pag-asa alas 5:03 an hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase, Mega Force Patrol asin ka na Technical Department. Ako po si Pio Fernandez ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Enoton tan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol si Angel Mustasa. Angel, good afternoon. Please go ahead na. Ipinaluwas na kan Department of Trade and Industry Albay ang listahan na kana asin schedule kan mga skills training asin seminars asin coaching sessions nagigibuhon na para sa mga micro, small and medium enterprises sa probinsya kan Albay ngunya na Abril. Sigo sa DT Albay sa pangyayat ni Provincial Director Noel Bunaw ang sa mga negosyo centers ang mapangro ni libreng learning opportunities na nakapokus para sa pili, craft making asin abaka-based handicrafts, AI business and digital record keeping, business registration, licensing as in bookkeeping basics, business continuity planning, enterprise resilience, kasabay paan para sa pricing, costing, and financial management, food safety, sanitation, and good manufacturing practices, kasabay ang product development para sa mga produkto kan kakao, coconut as in rice-based innovation, kasabay pa ang sustainable and green business practices. Ana sabi nga, mga training ana available as in pwedeng aprovecharan sa mga negosyo centers sa mga respektibong lokal na gobyerno kan Albay. Ana sabing mga aktibidad unlimitado sana kung kaya pigiin kanyar ang mga tagsadiri ni saradit na negosyo na aprovecharan ini tanganing mas matabangan na mas mapatalubo as in maging competitive ang sa indang mga produkto. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Thank you so much, Angel, sa initial na bareta sa lado lokal. Diretsoan informasyon sa lado lokal na sa linyaan sa tuyang OJT hale sa Bicol University. Si Friel Natse. Friel, marhay na hapon. Go ahead na. Hello, Friel. Go ahead. Hello? Go ahead, Friel. Pasado na sa pinay na pagbasa kan Sangguniang Bayan kan Daragaan pa. Ang mga resolusyon na naghahagad na magtaon ng Special Program for Employment of Students or SPES as in Government Internship Program o GIP. Ang mga iba-ibang ahensya sa mga estudyante kan banwa bilang suporta sa nagpapadagos na paglangkaw kan presyo ng petrolyo. Sa pakikipaghuron kan DCG News, sinabi ni Municipal Councilor Julius Duran na ang mga lakdang na ili sa indang tigigibo, tanganing matabangan man ang mga magurang sa paasanon na pigtitios sa pang-oral daw na gastos kan sa indang mga api. Ang mga resolusyon, tigbubuo kan mga kahagadan sa Department of Labor and Employment o DOLE na magtaunin sa 1,000 slot para sa 54 barangay kan Daraga, mantang tigba 20 slot man hali sa DTI, DOH, DANR, DepEd as in DSWD. Dagdag pa ni Duran na tulos niyang isasakat sa mga naunang bitang ahensya ang sa indang kagadan tangaling tulos man na matawan ning magkakanigong atensyon as in hondo. Dagdag na bareta, Friel Nasser, DZGB News. Thank you so much, Friel. Ngunya sa dispatchos kan bareta sa lado nasyonal, pinagtiripon kan Malacanang ang nagkaperang major business groups tanganing diskuteron ang mga lakdang laban sa efekto kan paglangkaw kan presyo nin petrolyo. Kasabay digdian 22 na lideres hale sa siyam na business organizations o kaya business groups asin 25 ehekutibo kan 14 kumpanya nin krudo. Sa paghuroron ipinaabot na sufficient and supply sa nasyon na maabot sa 50 dias.
Ipinagdoon man kan mga negosyante ang pagbawas sa gasto sa logistics kung sain 70% ang movement cost ang hali sa diesel. Kaibanan man sa mga pinagsuwestyon ang pagpakaray kan port congestion, pagbubukas sa container yard sa luwas kan Metro Manila, asin pag-review kan truck ban hours tanganing maibitaran ang delay sa delivery. Pinagdiskutir man ang pagpapakaskas kan online processing kan mga dokumentos, pagbawas kan nagkapirang bayadan sa lokal na gobyerno, asin pagtangkas kan daig kinakaipuhan na checkpoints, lalo na sa mga produktong madaling maraot. Sa giraray na pinagpakusog ni Senate President Vicente Tito Soto III ang sa iyang haloy ng advokasya para sa reforma sa sektor nin petrolyo asin tinawan doon ang sa iyang mga taon na pinaghinguha sa legislatura tanganing maprotehiran ang mga Pilipino laban sa pabago-bagong presyo kan petrolyo. Padagos na ipigbubusol ni Soto ang mga pulisiya tanganing mabawasan ang efekto kan paglalangkaw kan presyo nin petrolyo sa pagsaangat nin mga propesto arog kan total repeal kan oil deregulation law o Akta Republika Numerado 8479 asin Philippine Strategic Petroleum Reserve Act o Senate Bill Numerado 1934. Sigon kay Soto, haloy nang makusog ang sa iyang paninindugan pag-abot sa hururon kan pagbubuwis nin petrolyo. Sa sarong forum, sinabi man kaini na kan taon 1998 dahil sa nagbotong pabor sa oil deregulation law asin EPIRA law. Taon 2021, kaibanan ni Fanpil Lacson, Gringo Unasan, asin energy expert na si Edman Nyalak, ipinagsuwestyon ni Soto kay dating Presidente Rodrigo Duterte ang sarong Joint Oil Exploration Initiative sa pagultanan kan Pilipinas asin China sa West Philippine Sea. Sigun kay Soto, ang nasabing propesto na kalinya sa nasa iyang ipigbubusol ngunyan sa Kongreso sa paagikan Philippine Strategic Petroleum Reserve Act na mawot na magtaltag nin mga sarayaning petrolyo na tag sa diri asin pinagmamanihar kan Pilipinas. Ipinagdoon kan Senate President nan sa iyang mga propestong lay ang nakatutok sa kamugtakan kan mga Pilipino, partikular sa pagproteher sa inda laban sa sobrang buwis sa mga pangenot na barakalon. Balikan tan detalyes kan Bareta sa lado lokal na sa linyan Mega Force Patrol. Si kumpadreng Al Armario Pading Almar, hay na hapon, please go ahead na. Sigurado na ang sangribo na ayuda man giraray kan city government of Legazpi sa mga tricycle o taxicle driver operator sa mga masunod na aldaw. Iyan ang piguroro na sanggunian palunsod. Inotang sinabi ni Alcalde Siam Ismael na apuera kan na-receiving ayuda ngunyan kan mga tricycle operators o driver hali sa gobyerno nasyonal sa paagi kan DSWD na 5,000 may dagdag pang 1,000 hali man sa LGU Legazpi. Alaga din ni proseso pa kaya ma-receive ninda ini sa mga masunod pang aldaw. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Mientras tanto, balikan tan detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Pinagkonfirmar kan impeachment defense team ni Vice Presidente Sara Duterte ngunya na aldaw na sa giraray sindang nagrani sa Korte Suprema tanganing agyaton ang jurisdiksyon kan House Committee on Justice asin ipapundo ang nasabing pagdangog. Sigon kay POA, mawot ka na lakdang na maghagad nin kalinawan sa nagkapirang pangenot na kahaputan sa konstitusyon na para sa sainda kaipuhan nin tulos na atensyon kan korte. Nainot na ibinulgar ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon, miyembro kan House Justice Committee, ang lakdang na ipapundo ang pagdangog. Inapod niya ining malinaw na panluloko kan Vice Presidente asin kan sa iyang mga abogado sa Korte Suprema pati na sa publiko. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Angel o kaya ni Jen o kaya ni Nicole Ann Gloriani, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control asin sa IT, day maghali, tulos pong masunod ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhain hapon.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreat,